Жаңа әлемдегі халықаралық қаржы жүйесі Бреттон Вудс жүйесінің 80 жылдығына орай Астанада осындай тақырыппен конференция өтті. Жиынның Қазақстан сияқты дамушы елде өтуі мемлекеттің алып идеяларды талқылап, тәжірибе алмасуға ашық екенін көрсетеді дейді мамандар. Басқосуға ірі халықаралық қаржы ұйымдарының өкілдері, экономика ғылымын зерттеушілер мен өзге де сарапшылар қатысты. Олар әлемдегі макроэкономикалық үрдістер, сауда интеграциясы мен қаржы жүйесінің тұрақтылығы туралы сөз қозғады. Мен қатысқан талқы экономиканың жаңа саласы геоэкономикаға қатысты болды. Бұл өте қызық тақырып, себебі бұл сала түрлі блокқа бөлінген әлемнің экономикалық жағдайын зерттейді. Нақтырақ айтқанда, біз геоэкономикалық бөлінудің әлем экономикасына кері әсер ететін жағдайларды қарастырдық.